Temennya aku, jangan lupa di subscribe YouTube-nya Bango Kreator sama YouTube-nya gue ya, Unye. Jangan lupa pokoknya di follow Instagramnya juga, jadi di bawah ini, di like, di komen, di subscribe, ditunggu konten-kontennya ya. Aduh, ronda tidur mulu kayak buaya. Bagaimana maling orang mau poya-poya kalau gini? Pantesan juga apa pada hilang. Aduh, mau sepi banget lagi. Jumat Kliwon kali ini ya. Beda banget hawanya kayaknya. Lihat bulu apa pada bangun ini. Sampai di dalam dari kurungin masih bangun juga bulu. Aduh, yang nemenin juga tidur. Pokoknya dewek doang ini. Oh. Mana ngomong udah kayak makan setan ini. Kopi rada apa kopi ya? Aduh. Kopi mah gak ada aja kopi yo. Ah, kira mau orang mau modal pisan si Ronda. Ah, kurang mau ikut rebahan juga dikit ah. Aduh. Jo, lu betah buat lu Ronda ditemenin tabunan doang lu kayak dukun. Mana asap mulu dimpot lu kayak tikus. Betah we lu Ronda dek-dewek orang ngopi. Lu denger gua ngomong Jo? Panggat-panggut doang lu kayak orang gagu. Nyaut ora. Tabunan. Aduh. Enak mah enak Jo, dingin-dingin ada tabunan. Jo lu gini kayak ikan pepes. Asap mulu sama api temennya, ngopi ora, udah kayak sate. Aduh Jo, betah we lu. Gua ngomong dari tadi lu dengerin lo Jo. Ya iyalah. Ngerung mulu kayak bocah minta jajan. Gua ngomong dari tadi paham gua ora lu ya. Jo. Ya ilah Jo. Lu ngapa jadi joget gue sih bang? Ya habis iseng bang, sepi banget. Enggak, gua mau nanya ini lu orang baru ya? Iya bang, saya orang baru di sini bang. Teromot ini kita lewat berduaan. Ya, lu dan lu anak kurus. Ya, ilah pakai diperhatiin. Iya, ntar kalau kita nyelip-nyelip. Itu rumah abang yang anunya pagar tinggi banget ya? Yang warna hitam. Kan gua bukan orang sperdo perak. Berarti rumah tinggi begitu sampai mau nongok itu. Ini ngomong-ngomong gua mau diajak mana sih bang lu lagi? Jadi lu gua pengen ajak ngeronda bang. Oh iya, biar lu tahu kampung. Biar lu bisa ngebaur sama orang sini, biar lu tahu lah keadaan di sini. Iya, siap. Buset, gak asik banget orang udah tidur bang kayak gini. Tahu. Ini baru jam berapa ini ya bang ya? Tidur baik, ini jaga tidur baik. Bang, bangun bang. Buset deh. Kalau aku nggak ngagetin berdua lu. Kenapa emang? Tahu kayak gini udah molor. Makanya tidur mah jangan terlalu penuh juga. Semalam belum apa banget ini. Mimpi gue ya. Kenapa lu? Orang. Lora gimana sih? Ora. Itu rombongan kaget bener, emang apa yang lu mimpin itu? Ora, panjang. Lah, cerita panjang-panjang mah ya. Sejam udah. Mimpi kereta. Panjang. Kereta malam dong, jagi. Awak pe lu. Ya itu lu mimpi panjang bener. Kira punya panjang ceritanya. Gimana ya, sakit orang besok gue ya? Emang apa yang lu mimpiin sih bang? Panjang dah. Panjang baik. Panjang apa? Nah, kalau gitu pak. Gue cuci muka gua. Seremnya masih ada begini muka gua. Wah, panjang. Lu ngapa bang lu? Wah, ini besok gua ceritain. Ah, orang jelas ya, buset. Kayaknya mau mimpi orang beres bang itu bocah bang. Gini nih. Iya. Gini. Tenang apa berdua lu? Ya orang. Siapa ini? Ini saya ngenalin dia bang, kan dia orang baru. Lu bang. Siapa namanya? Namanya Radit. Wah, namanya keren kayak orangnya ya. Iyalah. Nama lu Radit udah pantes. Orang kaya bang ini, rumahnya di sono yang pagar tinggi banget. Oh, yang hitam. Iya. Biasa aja. Yang kita ngelongok juga bisa. Ini orangnya. Sekarang begini dah, kan saya mau ngatain dia di pos gini orang banyak lah, potong doang, abang doang. Nanti saya langsung balik lagi ngatain orang nih dia. Potong kue. Jadi gua tinggal di mari nih. Lalu bagaimana urusan sih? Apaan sih urusan apaan? Lah ini gua datang begini lu pergi. Jadi gua kenalin lo doang sama dia. Handphone, urusan handphone. Alah handphone pakai tanyain. Udah nanti itu mah gampang. Jangan ledek gua, Cang. Iya, saya jalan dulu ah. Jadi gua tinggal di mari nih. Ya. Siang gua curhat takut-takutnya sama gua ya. Gila. Dia nganterin abang doang lagi di Bang Maria. Iya. Abang emang apa mimpi apaan tadi ceritanya itu? Aduh, apanya Bang? Wah, sepi banget ini. Saya takut ceritanya. Besok aja ceritain, Cang. Minum kopi kali Bang, enak Bang ya kita ngopi ya. Udah kan main tuh Bang. Ngopi main gaple iya. Kan ada polisi enak tuh. Tinggal nangkep doang. Iya. Tinggal nangkep doang iya. Jadi pada kamu sepi kayak begini. Ini abang ngomong-ngomong udah lama pindah di sini. Aneh baru Bang di sini Bang, gitu. Makanya aneh bersosialisasi sama warga. Lah emang kudu begitu, jadi warga baru mah biar kenal sama orang. Yang mentang-mentang rumah pagar tinggi sombong, ntar kalau mati mayatnya siapa yang nemuin? Iya, rumah tinggi juga bukan berarti kita nggak mau ditamuin Bang. Buat biar orang kagak nanyet-nanyet baik, lonong-lonong baik gitu. Iya, nah kalau abang datang mah juga kita bukain. Oh pintunya? Bukan celananya. Ya, hilang ledek gua gampar loh. Dan serius-serius Bang, marah-marah mulu udah tinggi ntar lagi. Iya sih emang. Iya. Ngomong-ngomong kita kalau nggak anggong amat Bang, orang ada rokok sama kopi ini. Makanya nih, saya mau keluar mau juga takut, lagi juga punya duit. Nah, itu kalau punya duit. Rokok gua habis, gua beli rokok dulu kali ya. Nah, ya udah bener, emang kebetulan emang saya juga punya rokok. Ya telantas bae lagi. Ya, hilang lah mulut saya asem. Rokok apaan? Biasa gua mah super. Susu perawan ya. Iyalah, Paul. Orang apa gua mah ledek juga. Penting gua bisa ngerokok. Ya, buset gua dewek lagi bae ini. Aduh. Tuh orang beli rokok lama banget lagi gue dewek ini. Tapi kalau di orang jalan gua orang rokok. Gua kalau punya duit mana ingin gue suruh orang ngeronda nih, pada gua begini nyeksa udah nih. Aduh, mau sepi banget, punan gede-gede banget. Deh, tukang apaan kayak lewat gitu biar gua ada teman ngobrolnya nih. Sepi banget. Aduh. GRT udah kemana nongok gua kayaknya. Gua makanya udah dipikirin pisan ini ngeronda dewek. Duit ora punya. Madang belum. Sediam ngeronda ini ya. Aduh, serem banget lagi. Mana ya? Ah, gila. Tega buat pada. Aduh, gimana ini ya? La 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 la. La la la. Ya, gila, mau mimpi serem. Kenapa Bang? Kayak orang ketakutan. Anak tuyul yang datang. Lagi tiang lu sikap. Udah tadi gua nih. Ngapa? Mungkin orang ronda dari dewe orang temennya. Siapa orangnya? Tadi ada orang baru tadi no, beliin rokok. Lama banget rokok. Mana rokoknya? Ya belum balik, nanya rokoknya mana. Gua gampar lu. Golok banget. Gua jadi gua galak. Gua tadi ronda di dewek. Kopinya mana? Ya makanya ada kopi gua pakai ngeluh. Tuh kemarin si Lai ngapain tuh? Lu katanya ditinggal tuh kemarin. Iya marah banget itu si Lai, gua tinggal. Emang apa? Gila mau ngajak gua COD-an. Terus? Di jalan ketemu cewek, gua buset gua ditinggal gue, kan mau mampus. Dia mau di sana namanya si Ahmad. Siapa? Ahmad. Ahmad. Iya, ceweknya manggilnya Ahmad. Bisa itu tukang kerotokan, Ahmad. Iya, jelek banget kan. Ah, namanya Ahmad terus jelas pisan gue ya. Makanya. Nah, di sini si Lai itu dia. Iyalah, mau namanya Meladon. Ceweknya apa bukan? Tahu, mana gua tahu. Cakep ora? Lumayan sih. Gua juga mau dikasih mah. Lu lagi goblok ditinggal mau bae. Orang dia pergi bae Meladon, gua mau kenalan biar boleh, belagu banget. Tarik, tendang. Kayaknya jadi orang jangan kecil mulu, gede kali-kali. Emang gua kecil, gua main kecil kan gua bisa. Ayo, orang pakai ditegesin, gua udah ngomong kecil dari tadi juga. Orang mana bocah ini? Gua ketemu gua gambar nih. Pakai nanya sama gua, emang gua dari tadi dewek. Nungguin orang baru doang tuh namanya siapa tadi, Radit atau siapa tuh orang beli rokok, orang balik-balik. Orang mana sih Radit? Ya masih orang Indonesia juga, masih orang Amerika, orang kemari head deh. Lah iya Bang, orang Indonesia. Gua juga tahu orang Indonesia mau tinggal di sini. Dia lagi nanya mulu kayak orang keder. Namanya orang tahu kan lu nanya. Lu di mah bisik. Uruk-uruk ora hujan. Ya, elah, mantep duduk nih. Kagak jajan. Ngerokok apa rokok? Buset, diam-diam Iya, bae gua juga tadi lagi nungguin nih. dari tadi nih, rokok lah, Kata rokok. orang baru juga gua mau biarin bae. Bagi apa bagi? Eh, Buka ya, rokok, rokok, rokok. Kalau ada susu perawannya. Super gua ada. Kagak ada di Sokam. Lu lihat apa beda gua mah bunyot. Iya. Ini orang barunya. Iya. Bang. Radit. Bernard. Ya elah. Pantes muka lu Bernard. Aduh, lu Muka gede. kayak copet nabang aja muka Bernard. Dia mah gede juga kan mah noncom. Iyalah Bernard, orang pantas pisan. Tenggorokan lu langu. Emang apa sih? Bernard. Ya. Cakepan. Kopi mau kopi. Ini ngopi nih. Ya, buset, buset kecil-kecil banyak maunya nih, ntar gua gampar kayak tiang lu. Udah apa jangan lagi berantem ya? Lah, bukan, Kagak ada gua rokok berantem, kagak ada rokok berantem. Lu mau ora? Rokok minta, kopi minta. Udah ngopi ngerokok dulu. Biar rada sepi-sepi banget nih kampung. Untung ada dia, kagak ada dia lu, eh. Mumpung dibeliin. Weh. Deg. Susah amat sih rokok. Ya, elah, kayak mukanya kok susah. Untung ada lu, Bang. Kalau kagak ada lu gua tiban Isep, asbes. isep, udah isep. Nah, iya. Itu ngomong-ngomong si Rano kemana Pel Genjo? Genjo. Ya. Nah itu ngo Ngapa yang dia? lantaran habis kita siram itu tuh yang kita mau ke puncak udah jadi. Bagaimana pagi? Iya, katanya meriang. Udah dibawa 3 puskesmas kagak ada yang nerima. Buset, parah amat sakit apaan bocah? Nah, gua tahu, takut lah dokter sama dia. Lo kan bocah itu bisa sakit ya? Ini namanya orang takut sama mukanya kali dokter mah. Kata lu sakti dia. Genderuwo cium tangan sama dia, bagaimana sih? Nah, iya, sakti tuh bewoknya yang sakti mah, sampai jebros gitu kan. Itu yang bikin sakti dia, tapi ngapa kita siram sampai itu ya, sampai meriang itu. Gue juga bingung itu orang bocah ngapa itu. Kelemahannya kali di muka ya? Mungkin kena air tuh ya, kelemahannya tuh. Gua lo kayak kerupuk. Pada ngomongin apaan sih gua udah ngerti nih. Si Genjo, si Genjo, lu nggak kenal, itu orang baru. Iya, itu Ya kan? Warga sini juga. Iya, warga Warga sini. Ya pokoknya mah orang harus saling ngeliat dia apal. Iya ya, ini malam Jumat nih ya. Iya. Kalau gue ceritain lu pada takut orang lu. Cerita apaan? Cerita apaan? Jadi begini. Tadi kan gua tidur ya. Iya. Gua datang mari dewek-dewek, bangunin. Terus ngomong gue kata, si Genjo bagaimana sih ronda tiduran we? Gitu. Lah, dia mah manggut-manggut doang. Terus? Ya gue mau tidur ya, gue takutnya dia emang lagi ngantuk gimana, gue temenin dia tidur. Sepet gue nengok mah. Oh. Aduh. Kenapa sih lo lagi bang? Kok jadi merinding gue? Serem banget. Kayaknya bukan Genjo mah, tapi mukanya kok dia. Siapa? Pocong. Di mana? Bener Di lu. sini tadi. Ya, iya lu mengagetin gua bayang, gua juga masih takut. Yang bener apa lu bang? Emang di sini. Lu pak gimana sih tadi gua mau ceritain kata berani lo. Bener apa sih lu bang? Lah emang di sini, gua kata di sini lu berani ngembak. Nggak ceritain sih lu. Kenapa lu takut orang potong di situ? Merinding gua bang. Banyak. Apalagi gua yang lihat. Gua curiga juga sih emang. Lu bener apa kagak yang gua lihat ya? Tapi bener orang mukanya kayak Genjo. Ya ilah harus percaya pisan sih lu. Lu mimpi apa ngeliat nih? Ah, deh sih itu mau percaya pisan. Tapi emang bener itu muka-muka dia itu. Suara apaan itu ya? Nih si tompel tuh. Ya, gila sih goblok lagi takut pakai hawa hawa. Iseng wah. Orang hutan. Iseng ngupil, diem-diem. Berisik Merinding nih, bulu pada disco ini. Ya ntar gua gampar nih. Orang kata gua pas gua nengok mukanya muka si Genjo. Bener lu. Ya elah lu mau percaya pisan. Astagfirullahaladzim. Ngapa sih? Nakut-nakutin deh. Ngapa sih nggak tahu? Dengan putih bang, tadi lewat tuh. Ah, putih-putih soang kali. Mana? Kurang lihat sih. Ah, jangan nakut-nakutin dulu. Bener ngapain gua bohong sih? Ya elah lu mah. Beneran? Beneran bang. Ah, bodoh ah. Lu sih lagi ceritanya kagak baik kan tuh. Ya Allah, merinding gua sampai Pun takut. Nih, kalian pada kenapa itu? Set, deh orang assalamualaikum kek. Siapa lagi nih? Nih dia nih marah nih. Lai lu mah. Nih ngoni macam ini. Waduh, gua dateng. Serapat seruput. Bocah bener-bener punya pikiran nih, bocah tuh nih. Kayak kuyuk. Marung bertinggal kan kopi main minum melu. Kopi siapa ini memang? Ini, oh, orang kenal. Dia ada kopinya, ada orangnya, kotok mata lu. Enak ini. Mau buru dateng, nakut-nakutin orang assalamualaikum lagi. Ya, gila. Waduh, punya pikiran. Oh, lu ngajak muter lah. Lu punya urusan sama kemarin lu. Ikut gua muter-muter. Aku baru duduk ini. Lang mana punya urusan nih, kita ngobrol belum. Lu kali muter kita ngeronda. Ini bawa, ini bawa. Orang sono jadi. Oh, nyusahin lu ah. Siapa sih bang tadi? Silai. Warga sini juga. Iya. Nonong bae minum kopi. Makanya orang punya kekedak tuh bocah. Kagak ada Jalan permisi, mau dateng ayah puyuk bae. Tapi itu bener bang, tadi bang lu mimpi gitu bang. Lah iya bang bener. Tapi sih itu tadi ngeliat beneran apa gimana sih? Panjang, Wak. Ya pokoknya anu udah. Wah gila dia mah nih. Kalau emang bener dia mati ya, lagi hidup tapi serem banget. Apalagi matinya. Deh. Ini bawahnya orang enak pisan ini, sebelah sini. Pindah sebelah situ ya. Gua di sini jadi ini. Ya, geser dikit aja. Yang jauh-jauh. Gua juga kan takut. Nah, di sini enakan dikit nih. Ngebahas yang lain beda. Ah iya, lagi apa-apaan beres sih ngomongnya. Ngantur bae. Ini ngomong saya mau nanya nih. Emang situ katanya kalau ini orang lewat belum pernah ngeliat situ. Emang katanya situ punya kesibukan apaan sih? Iya bang, gua kerja tuh sebagai vlogger. Vlogger itu kayak bikin vlog, podcast, kuliner, menghasilkan duit dari sosial media bang. Oh gituan. Iya. Bang ngerti? Ora. Boji busa kita ngomong cewek kita udah ngerti. Nih gua contohin be nih bang. Ah, iya, nih. Kalau diomongin mau orang ngerti saya. Apaan sih plak plok plak. Kan ini ada kamera nih kan. Oh. Nah kalau pakai kamera ribet bang, pakai handphone. Tapi handphone yang bagus. Oh gitu. Nah, kita bikin ya sekarang. Halo guys, welcome back to Aditya Project. Kali ini gue lagi sama Bang Bango nih, Bang Bango yang orangnya gacor banget kayak burung percit atau burung apaan tahu gitu. Ganteng, gantengnya bawa apa? Ganteng. Ini muka kayak jamban begitu ganteng gimana tuh? Ya, ilang tempat orang berak apa jamban. Lah, ngapa sih? Ngapa emang? Gak. Dan ini ada rokok, ini ada kopi. Lu mau kemana? Rokok kopi dah tuh. Lah, mau kemana sih lo? Rokok enak banget nih. Lah, gua belum jelas nih pergi wae. Cuk, buset ditinggal dewek ini. Deh, pagi mana nih gua? Ya, lo udah mikirin gua pisan apa ini? Ronda tinggal lagi we. Deh. Ya, gila. Begini cerita yang gua pulang juga dah. Suek pada ah. Aduh, ronda baru pertama kali. Astagfirullah. Kenapa sih bang lu buru-buru banget? Aduh, orang bener bang kos. Hei, kok kenapa kau? Orang bener. Bener ngapa? Banyak pemedinya bang. Orang tadi orang ngomong apa? Ora. Emang apa serem sih? banget itu posnya. Kenapa banyak pemedinya. Lah orang ada apa-apa sih itu mah? Bang beneran bang, serem bang. Jelasin soalnya, nggak boleh soalnya. Ayo kita kira kesana lagi. Situ. Kamu balik bang. Ayo, mau nyuruh yang pulang. Aduh, serba salah gua. Rokok enak, ngopi enak lo gini. Kalau gue tinggal nih pos orang yang ronda, ada maling gue juga diomelin ete. Bagaimana ya? Aduh, nyiksa amat ini malam ya. Gila gini ceritanya. Ya ilah, nih setan genit banget tuh, ada yang lain mau digodain. Aduh, gua juga diseksa. Gila. Lah, diseksa gua bener-benerin, Pak. Aduh. Ya, aku nggak tahu gini gua keluar tadi. Aduh, ya ilah. Gila, jangan gua apa. Bang, hubungan gua apa bang? Terus datang tuh. Ya, rumah lu. Mau pos. Mau ke pos. Lu katanya ngeliat setan. Yang bener apa? Makanya. Lah ada kedubukan sama nabrak. Lah iya udah rame ke sana dah. Ayo orangnya. Nggak tahu. Serem banget. Iya bang. Bener apa? Kagak ada orangnya. Gila, gini amat sih ya. Ngopi dulu dah, tenangin dulu. Ya ilah. Aduh. Ilah. Orang ini lewat, siapa ini nemenin gua? Aduh. Orang gila bang, begini bang, buset. Itu setan apaan sih? Serem banget bang tadi bang, serem banget. Buset deh. Masya Allah. Mana sih? Ya, Gua mau Jangan aku. Jangan aku. Aku belum kawin aku. Kau. Itu berani lu, Dian, berani lu. Jangan. Jangan begini aja dah. Ya kan? Kita lagi dulu noh, kayak orang lagi nangon apa noh, bae. Curiga juga gua. Setan jedok bae. Makanya. Ayo samperin lah. Rame-rame, rame-rame. Jangan dorong-dorong apa? Oh, Jangan dorong-dorong kayak apa? oh, Rame-rame pelan-pelan. pelan tau. Serem banget lagi. Ini tuh. Ada bambu. Tok. Ayo, angkat, buruan, angkat, cepetan. Ini resah nih gue, ini resah gue tadi nih, bikin resah baik nih. Heran baik malam-malam. Berat amat sih. Cang, ambil air, Cang. Hah? Air. Air. Aduh. Air, Dot. Siapa ini? Astaga, aduh. Nih dia nih bang, yang gue liat tadi nih. Oh, tadi lari di Depannya situ. serem banget. Iya, ini dia nih orangnya nih. Aduh. Ah, orang ini mah. Lu, Bukan setan ini mah, orang. Itu hidungnya dua. Bangun, Bang. Buset. Ya, iya. Buset, mukanya udah kayak geplak. Kacang lama nih, Cang, buruan lah. Bujuk, buset lama mas dulu nih. Ya, Ini. dulu. Ya. Kenapa lu apa lu? Pir. Oh, Aduh. Parah punya.